Ecche ami Mizoram Borapansury Jagat Jyoti Buddho Viharot Kothin Sibor Danot ecche. Ecche olode 24 October 2025 sal. Bego poille mui Buddho room-ot dukkongi. Tara Buddho room-o mane emon guri design gocchon, se thebar mone hoi tomare ekka degang. Dukke bisoy, mo nakko ekka naga naga boccheyo mane temon subida nw or. Jai hok, subida nw oleyo mui tomare Buddho asonan hedekke guri design gocchon siyan degangor. Buddho Dhormo Songho ye tara Buddho asonan tumi so, mane emon guri design gocchon, nitto se thebar mone hoi ye. Prottek phulun tara emon guri noksa gocchon ye, prosur mane tara tenga horoj gocchon ei Buddho asonan banebatte. Ei tumi so ugurendi je phulun agon ei, igun tara bekkun olode cement-oi baneyon. Te ibe olode, ibe dam homedi 20,000 o ugure age se iyebo. Ei mui uguredi siyaniyo degangor, tara hedekke guri noksa gocchon ebong golden rongo lageyon tara. Tumi icche gorle edekke design guri Buddho ason banei pariba. Ibe ole muri jeye Bimolangkur Bhante suibo tara dole rageyon. Sroddheyo Bimolangkur Bhanter nahi iyot onek tar obodan age, senette sriti ijebe dole rageyon. Iyan olode tarar Kothin Sibor Dano banner-an. Ei tara belle madanot sibor dan gotton, Kothin Sibor Dan. Te tara hintu prottek bhantere ekkan ekkan guri tara gom sibor dan gocchon, beboharor upojogi sibor. Eye hintu mane onek mane gom lakke, jatte iyani na hoi sibor dan. Bek bhante unore tara sibor ekkan ekkan guri dan gocchon. Se somare aro prottek bhantere ekko ekko kolpoturo tara dan gocchon. Ei sadejjon bhantere sadejjo kolpoturo tara nijo ade dan gocchon. Bekkunor hito suk mongol ok, sabbe satta sukhita honto honei mo sigon video bo iyot sej gurilung.